Ajde, vozi slobodno ovako, malo duže vozi, vamo skroz, pa onda tamo, vidi. Ovako idemo. Pa idemo, lijeva. Tamo, opa. Ruke ispred sebe. Slobodno, još idi, tako. Ispred sebe ruke, tako. Ajde, desnu, polako, nemoj žur, tako, idi tamo skroz. Idi još tamo, slobodno vozi tamo. Dok imaš staze, vozi. Tako, aj vam do babe. Zaobiđi me tamo. Zaobiđi me i hajde dole. Bravo, to. Idi skroz tamo. Hajde, tako, hajde. To, smotaj. Polako, ne moraš žuriti. Nemoj gore ići. Tako, hajde. Sam ti gledaj ispred sebe, ha, bravo. Malo kreni prema dole da dobiješ brzine, pa onda skreći. Opa, tako. Smotaj, bravo, to. Bravo. Smotaj. Tako. Aj sad malo, tako. Malo veće krugove, nemoj naglo spotavati. Slobodno, vidiš, ovdje je malo brdo, slobodno. Tako, polako skreće, to. I pusti se prema dole se pusti. I polako motaj, hajde. Tako, sad polako, malo skreni, samo malo, hajde, desna noga. I pusti dole, malo niže idi. Prati babu sada, vidi, prati me. Idemo ovako. Ideš ovako, pravo. Slobodno, nek dobiješ malo brzine. Idemo, desna noga. Hop, pomalo desna noga, samo pomalo. To, prati me. Vamo, lijeva noga. Bravo. Ajmo opet ovdje, desna. Bravo. I ajmo dole pravo se pustiti. Hajde.